Lili. Alah paja. Eh, lah tibo anak kau siko. Bunga, doa lai. Eh, ndak sudi na ko mah den kamari. Balanjo den. Aden pasan minuman ciek ah, raso kopi karamel yang 10 ribu. Tino. Capek. Sok lo gaya kau, balanjo 10 ribu, sok lo gaya kau. Ko ha, minuman kau, minumlah. Ako bantuak ndak ikhlas ni, mambali den iko kuli di. Makasih. Lamak nah minuman ko ko. Tapi salah nu ciek nah. Rokok saketek dah, babel nah ko masuak ka den. Bau lah ko. Banyak nah komplain ko, malah den agiah lah, aduh. Kurang se saketek babel dari tu den agiahnyo, lah tau kau. Tu modal maha kini labiah di kau. Sagalo saketek kini bikin nyo. Oi, Yoli. Buliah den duduak ka dalam? Panek den siko kanai matoari, ah, panek. Masuaklah, dak ado den malarang doh. Masuaklah. Oke. Eh, angek nah ari, ah. Alah minum aia sakali angek je lai. Iyo. Eh, Li. Den bacito ciek ka kau. Halo. Aden kan ka minjam pitih ka bank. Tu? Jadi, putuih surat izin usaha. Ah, tu? Jadi, den pakai kadai ko yo, untuak surat izin usaha den yo. Hah? Apo kadai den nan ko pakai? Kadai sia tu lai nan ka den pakai yo. Kau nu nan bausaho. Ngarang kau minjam. Kalau kadai kau ketek model ko, Lia, tu di bawah 10-an dapek. Kadai den ketek model iko, tapi kau pakai juo ketek-ketek je kau. Weh, tanang kau. Ado salek-saleknyo untuak kau beko mah. Kalau kalua pitih tu, den agiah ka kau salek-saleknyo saketek. Mana? Jan nanyo bara kini lu lai. Jaleh, den makai kadai kau untuak urang bank tu bafoto ka siko. Dih. Tunggu lu. Kau minjam. Takana di den jua ka kau bayia. Den jo kau bayia? Yo. Kan den lah karajo kini mah. Karajo? Yo. Di ma kau karajo? Itu PT Kalera di situ di lakang tu ah. Dari kapatang dak nampak di den agak weh. PLN se karajonyo. Pamadek Labuan Nagari dari kapatang den caliak. Buta kiri, buta kanan, itu se karajo kau. Kini kau ngecek lah karajo lo kau di PT, kau lupo kau ka den. Lah karajo den mah, tu patang den masuak lamaran, nampak dek kau. Ah?